Clywfaith dda, a chroeso I benod prif. Wythdig. Bravo! Dyn nhw'n mynd I fynd mwy dramatic wrth I ni fynd tuag at y cant. Ie, croeso I haglediad rhif 80 gyda Bryn. Hello! Iestyn. Hello! A fi Sioned. Da ni fel eich pumpkin spice latte a siwmper lliw mwstard chi yn paratoi chi am yr hydref. Ydyn, mae'n tymor cyhoeddiadau Apple, mae'n tymor pawb mynd nôl i'r ysgol y panicio am YouTube Kids, mae'n tymor Facebook yn dwy'n phone numbers chi. Cicio fo! Pawb croeso nôl i'ch gwyliau ha? Wel, ie, dim amser mae'r flwyddyn yn dod mwy, dod yn gynt bob blwyddyn y tot. Ydy. Wel, dwi'n gwybod os ti'n mynd I ddod o gwbl hefo'r climate emergency. Da ni just mynd I fod mewn haf crasboeth permanent. A bai servers Twitter ydy hyn o bosib. Fydden ni'n mynd fewn I hynna yn y benod hon. The answer may surprise you. Ydan, Iest, Bryn a fi fan hyn. Dydw I heb baratoi Mark Maron-esque intro chat gwych. Just fel pob tro arall. Bwya! Be sy'n cael ei yfed yn Llundain? Wel, dwi eisiau rhywbeth... bach mwy sefydlog yn y mywyd. Dwi eisiau rhywbeth cyfarwydd. Dwi eisiau rhywbeth... Strong and stable leadership. Strong and stable dwi eisiau. So, dwi'n ôl ar y tag. Tangeray! A'n gwybod, o'n i'n fel psychically. Achos dwi'n gweld bits o... Dwi'n cymryd cucumber yn floatian rhwng dyn hwnna. Limes. Lime. Mae'n y tair lime yn hwnna. Na. Mae'n y tair lime wedge enfawr yn hwnna. Wedge, ydy. Wedge, okay. Effectively, bron yn bod yn lime cyfan. Hannar lime. Okay, sorry. Gorddeud, obviously. Iest. Dwi'n meddwl dwi wedi cael hwn o blaen. Gwyn organic eto. Dim hangovers bore fori. Na, ond Malbec o Argentina... MV Reserve. Dwi'n siŵr dyn ni wedi cael hwnna blaen. Mae hwnna swnio gyfarwydd. Tasa gennym ni mwy o drefn ar y sioe yma. Tasa gennym ni fel awesome fanbase a fel Reddit group thread thing. Sionet, mae'r ffaith bod pobl gryndo. Got it. Let's not push it. Bysa rwy'n wedi creu fel wikia efo fel lovely kind of spreadsheet a fel scattergraphs o fel... Wel, bysa ni wedi gallu creu tags ar y podcast a wedyn, bysa chdi'n cilcio gin, bysa chdi mond yn cael yr episodes lle dyn ni mae rwy'n yn y gin, da. Wel, pob un. Bob un. Dwi ar yr... Beth gyd ti? Perlenbacher Premium Pills. That's right. Oh, wow. Cwrw shit o little. Just fel. 2.3 UK units mewn un tin handi. Grandwch ar sŵn clas. Clas. Ti'n gallu mynd ar... mae hwn yn smelio fel... tinnies yn steddfod. Fel pan o ti yn y dent. Shit, mae'n smelio fel... Sesiwn fawr pan ni'n 18. Mae'n smelio fel... yfed yn y parc. Beth enw'r ddynasodd yn neud gwyn? Giulia? Goulden? I'm getting whiffs of... whiffs of... O'n i'n gwylio hwnna. Hormones. Mae'n blasu fel... mae'n blasu fel... Gwachod y Super Furries yn sesiwn fawr pan mae'n 18. Good times. Shit. Good times. Ti'n gwybod fel ti'n cael Marcel Proust yn sgwennu amdan fel... Sut mae blas fel... Madeleines fel y bisgedi bach Ffrengig man, mynd efo nôl a mynd efo I rwle yn traws newid I feddylu efo. Mae llythrenol sniffio shit lager o Lidl actually di neu hynna I fi. Wel, mae... Sioned Mills. Proust a Proustian. Wel,
Mae penod yma'n screwed. Cariwch chi mae'n... Dwi jyst yn mynd i eistedd fan hyn yn reminisio am adeg. Lle'r unig beth o'n i'n really stresio amdan ydy fel pan bod flares fi o New Look yn fel crafu ar hyd y llawr ac yn cael fel y twll na'n y cefn. Ac pan oedd i'n lyb, oedd y flares just y signo fyny y dŵr. Hai fi ddeud, un peth dwi yn falch ohono rwan ydy, dwi'n gwybod mae skinny jeans wedi rhedeg i'r hawd, a mae skinny jeans yn handi, ond dwi yn licio bod jeans llydan wedi dod nôl, cys llai roed y beic yn nhw rwan. Skinny jeans, maen nhw'n rhoi'r syniad i ti bod ti'n gallu roed y beic yn nhw. Gad, chi yn eich big cities yn gwellu gweld yr ffasiwn yn newid o blaen eich llygad, lle fyma mae jyst yn mishmash o bob dim ers yr 70au. Ti'n gwybod be, mi'n gweld, mae'r merched cool yn swyddfa ni i gyd yn gwisgo stuff o'n i'n prynu yn New Look pan o'n i'n 15 ac yn mynd allan i clybio, quote, rugby clybio, yn dre mach. A maen nhw'n gwisgo nhw y tiny spaghetti strap tops ma. A'r stuff ma, dwi'n cofio prynu nhw, a dwi just fel... Lach ti gweld swyddfa ni eich os ti eisiau hynna. Ti'n gweithio i Net-a-Porter? Dwi'n methu dweud hwnna. Net-a-Porter. Net-a-Porter. Ie, ond, I bet bod o fel gweithio yn fucking Devil Wears Prada. Sa ti syni? Possibly comment. Sa ti syni? Bryn. A mae ti fel backyard Bryn hefo dy cool barf, cool gwallt, plaid shirt. I love it. Lle mae'r bowtie Bryn wedi mynd? Bydd dod yn ôl yn gyda. Right. Gan bo fi'n yfed classy drinks. Dechrau dal hi. Gyn i siarad am stuff sydd yn sleek, ac yn sgleiniog, ac yn newydd, ac yn roll necks, ac yn trainers a jeans. That's right! Gyhoeddiadau a fel dylen ni fyd fod yn yfed cider. Iest, Bryn, dwi di consciously/unconsciously methu'r holl newyddion yma amdan y cyhoeddiadau newydd gen Apple. So just cerwch fi fynd i'r byd yma. Wel, sa ti syni, Sioned, maen nhw wedi cyhoeddi bod nhw am creu mae'r ffôn newydd yn pwyso dros kilogram. Lush, cos ti'n gallu eisiau fo fel i wneud weights ti wedyn. Do you even lift? Mae'r batri ond y para 10 munud. Ie. A gyd ti ond lle i gael un app arno fo. A mae'r app yna di ffôn. A ti'n cofio yr hen amser lle ti'n gwylio VHS's. So hot right now? Ie, dychmyga wan. A'r VHS ar ôl i ti recordio drosto fo dwi'n sy'n o weithiau a mae'r tracking ti'n ffoct mae'r tracking yn ffoct a hwnna di'r graphics newydd mae hwnna'n edrych yn well na'r graphics newydd dwi ddim hyd yn oed yn jocio am Bryn, right? Mae hwnna'n swnio fel fucking hipster candy fanna. That's hipster crack yn dy glistio i di a ti'n gorfod cysylltu speakers enfawr just i cael un tama bach o sŵn. Ti'n ma be? Amser simlach. Oce, nawn ni chwarae gem. Sioned... Oh yes, oce. Sioned, beth ti'n meddwl sydd wedi cael ei gyhoeddi? Oce. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i chwarae'r gem fel Pokemon o Disease. Lle mae bobl yn mynd... Gamadon, a ti'n mynd, ydy hwnna'n rhywbeth o skin condition. Sa di hwnna'n dod allan o'm henoli pan dwi'n sal. Qatar. Sorry, right, okay. So, mae yna rhywbeth iOS 13. Slight mention iOS 13. Great. Yep. Mae yna... Ydyn nhw di wneud ffôn bach? Nes i gwyno ar Twitter ar ôl yn nhw gyhoeddi holl ffôns nhw, but where's the iPhone mini? A dos na ddim. Okay. Dwi ddim eisiau cario ymlaen efo'r sgwrs ma. Na, achos os ydy'r ffôn rhy fawr i tiny shitty lady pockets fi. Yeah. So, allai ddim joinio fi. Dwi'n cymryd mae'n mynd i ddigwydd yr un peth a nath nhw efo'r SE, sef fydd hwnna'n dod allan am fod mae'na gymaint o bobl ar yr internet, da ni'n byw yn efo, yn gweiddi amdano fo, nid ddod allan y mis Mawrth-ish. Like, mae gen i teli.
dwi ddim yn mynd i watcha fideos ar ffôn fi. Mae gen I iMac, dwi ddim yn mynd i watcha fideos ar ffôn fi. Tell it to big hand man Bryn. Sorry, Bryn. What the fuck? So yeah, maen nhw wedi cyhoeddi 3 ffôn newydd, rhywun sizes ag rei blwyddyn dwytha. Y rhai sy'n rhywun size a pen plant. Dipyn bach yn well. A, tywed, usual bob blwyddyn, dipyn bach yn well. Ond blaw, y prif beth ydy fod nhw'n enwi nhw'n iPhone 11, iPhone 11 Pro, a mae'r Pro efo 3 lens a 4 awr fwy o batri. Sa ti'n mynd am y Max? 5 awr o batri. 5 awr o batri. Cys ydy'r Max yr un size a fel sledge neu rhywbeth? Dyna sgyn Bryn, ie? Ia, actually, yn dod efo drone i hun, so mae'n gallu hedfan ti o un lle i llall. Mae fel kind of, like, Tony Stark kind of phone, so mae'r cefn yn unwrapio off of fo, a wedyn hedfan i ffwrdd fel rhywbeth allan o'r Little Spider-Man costume. Yeah, cool, on board. Okay. So, da ni'n galw fo'n iPhone 11, nid iPhone XI. Da ni'n cael gwarad o hynna i gyd, wan. Briliant. Okay, so, efo'r iPhone, hyn nes i bigo fyny ar, oedd fwyaf diddorol, oce? Fod, mae'r iPhone 8 rwan yn disgyn i 449 pint. So, mae hwnna'n ffôn really da, ond tri fawr i fi, a chdi, am pris gall. Mae apps, fatha, nath nhw'n gwneud demo ar stage efo app o'r enw Filmic Pro. Da ni'n defnyddio hwnna i ffilmio Day and a Lolly, actually. Dwi'n lyfio behind the scenes knowledge. Yeah. So, o rwan, efo Filmic Pro, ti'n gallu ffilmio oherwydd yna 3 lens ar efo, a un, tywod, yn gwynebu chdi. Ti'n gallu ffilmio multicam yr un pryd, so ti'n recordio off. Y lenses wahanol i gyd. Touch streamio dy fywyd, pretty much. Yeah. So hynna'n really ddorol. So ydy'r 2 lens na'r gyfer capture o fel stuff fel HDR a stuff? So mae gen ti standard lens, mae gen ti... mae gen ti ultra wide a telephoto. Yeah. So wide ydy beth da ni'n gwybod fel normal. Yes, so mae'r ultra wide efo f2.4, yr wide... So be mae hwnna mynd i fod... Be ti'n gweld ydy fel manteision hwnna? Wel, ar y funud, be oedd yn dangos y demos pan tra ti'n ffilmio yn yr app normal, fod ti'n ffilmio a ti'n gallu tynnu nôl i'r ultra-wide neu mynd ymlaen i'r 2 times. Heb fatha na jump, mae fatha zoom in between. So mae'n edrych fatha bod gen ti zoom normal. Mae pawb yn mynd i fod yn neud Jaws shots rwan, dydyn ni? Mae gen ti, so mae'r meddalwedd fesul lens yn edrych beth yw'r gosodiadau, lle mae'n ffocysu beth yw'r gosodiadau ar gyfer lliwia balli, a mae'n rhannu hwnna efo'r lenses eraill, so fel ti'n newid yn un i'r llall. So mae'r software yn neud o. Yeah. Sut mae hwn yn cymharu hefo camerau a lenses, be arall sy'n o gwmpas, achos dwi'n gweld y ffôns eraill, dydy falle'r UI ddim cystal, ond bod yr photography wedi bod yn well ar ffôns eraill. Lle mae hwn yn sefyll? Wel, ar y funud, sy'n ni'n dweud fod yn rhaid ni weld efo'r ffôns yma, sut maen nhw'n cymharu, ond maen nhw wedi dod ar night mode iddo fo sydd yn sef y ffôn. Mae pawb di gweld y Google adverts. Yeah. So maen nhw wedi dod â hwnna i'r cameras yma, ond doedd nhw'n gwneud big deal allan yna fo. Oedden nhw'n tautio'r ffilmio mwy ar HDR quality o'r lluniau normal yn hytrach na night mode, lle oedden nhw'n dwi'n meddwl oedden nhw'n gweld night mode mwy fath a gimmick o thing. A dwi'n meddwl gweld, nhw'n i'n really dod i wybod lle mae'r camera'n sefyll yn y pecking order tan da ni'n dechrau gweld hein yn mynd allan yn y byd a bod a pobl sydd yn profi hein yn cael gafel yn nhw a cymharu nhw efo'i gilydd. Fel Iest yn dweud hefyd, y peth diddorol ydy maen nhw'n rhoi meddalwedd addasu'r ffilmiau yn yr app photos, so ti'n gallu addasu. So mwy o tiwnio?
A ti'n gallu chwarae efo'r lliwiau, hyd a pob math o bethau yn yr actual app ar y ffôn. So nhw'n dangos hysbysau bod nhw wedi ffilmio a di... Greidio. Bob dim wedi cael ei wneud ar y ffôn. Sydd yn reit. Yes, ti'n mynd i fod allan o jab wan. Na, ti'n bod... Mae dal yn... Dio dal yn cystal a cael lens call, ti'n bod, a sensor size call, am fod... Dych chi roed wedi iwsio fel y clip-on lenses na ar gyfer ffôns? Na. Nes i iwsio ultra ridiculously wide clip-on lens i wneud fel trydydd camera ar gyfer sioe Nadolig ni, cos o'n i angen backup a fel sync track yr holl beth. So nes i just mynd, oedd o bron o bod mor llydan oedd o'n ffisiau, a ti just yn cofio mynd fel, oedd ti'n gofio trio mor galed i gael o yn y lle iawn, achos oedd o'n thing man i just i grabio off Amazon yn son cynt. So mae unrhyw nice lenses yn mynd i wneud lot o wahaniaeth i, well. Mae gennym fi anamorphic lens i'r iPhone SE a mae'n gweithio'n really da lle ti'n cael yr, ti'n bod, beth nhw, J.J. Abrams lens flares a balli pan ti'n ffilmio. Mae'r iPhone SE, ti'n ma? Mae dal yn... Mae tynnu'r lluniau mewn unrhyw beth sydd yn fel well twllach na fel y diwrnod mwyaf llachar erioed, dim yn mynd i edrych yn dda iawn o'n efo. Ond ti'n ma, o feddwl bod nhw'n... Dyn nhw'n ffôns newydd o gwbl wan, a maen nhw'n... Dwi dal yn licio fo. Ond dyna'r peth, dwi'n edrych nôl trwy account Flickr fi, mynd nôl byr bell a hynna, ac mae'r lluniau o'n i'n dynnu, oedd na rei off 3GS. Dyna fo? Ie. Ac maen nhw dal yn edrych yn gret. So, ti'n bod, ac oedd na llwyth o ffôns yn cael ei gyhoeddi yn IFA, maen nhw'n galw fo, ia, yn yr Alban yno, os oes dweud. Ac maen nhw gyd hen digon da i wneud bob dim a rhan fwy o bobl isio. So, oedd yna rei newydd Nokia ag yn HTC, ac mae'r Samsung Galaxy Fold allan. So, Ond Huawei, like mae pawb dwi'n cyfarfod dyddi yma, Huawei sy'n sgan nhw, a maen nhw wedi dod allan o nynlle mewn 2 flynedd, wedi dod reit fyny'r top o ran safon. A hwnna wedi really rhoi sioc, dim rhoi sioc i fi, ond mae'n surprising. Maen nhw wedi, dwi'n meddwl lle wedi cael mantais o'r ffaith bod nhw wedi bod yn gweithio yn agos efo Google i creu lot o'r reference devices ar gyfer Android. A wan bod Google wedi dewis wneud clydwedd i hynna, maen nhw wedi yn amlwg wedi cymeryd pe maen nhw wedi dysgu o'r profiad yna i creu dyfais a gweithio allan wedyn yr meddalwedd a'r experience o gwmpas hynna i gyd i creu rhywbeth diddorol a hefyd dod i fewn ar pris sydd eich chdi bach callach na be ma Apple yn targedu. Reit, so mae dyddiau'r 50 quid phone contracts yn ôl, ta? Yndi. Mae hefyd, mae Apple wedi un o'r pethau eraill ac o'n i just yn disynu clywed o yn ystod yna. Mae nhw wedi rhoi slow motion ar y camera sy'n gwynebu ata ti. Oedd yr adfod yna eitha da. Oedd yr adfod yn wych, ond mae nhw wedi bathu term newydd o'r enw... Ok, Sionet. Na, dwi'n gwybod dim byd am hwn. So, be sa ti'n credu fysa'r gair fysa cwmni fel Apple wedi bathu ar gyfer slow motion selfie? Take a guess. Mae hyn yn rhoi fi ar y spot, wa. Gawin i ti di meddwl mwy amdano fan am Apple wedi? Slelfie. Slothfie. Ia, eich slowfie. It's a slowfie. Wel, y peth ydi, be maen nhw eisiau gwneud ydi, bobl, basically, yn rhoi rhain mewn rhyw fath o GoPro harnesses, yn mynd fewn i fights, a wedyn fyddwch chi'n gallu cael Raging Bull remake. Just fel harness bach. Meddylia, ti'n cael little GoPro harness, just yn sticio fo allan, just tyma bach o fe'n dwyn abdi, a fel... So, mi o'n ein y ddau beth eraill diddorol dod allan o hwn
Mae'n meddwl Iest eich oedd ti'n cytuno fyd weld i'r... Da ni'n gwybod mwy amdan Apple TV+. Ooh, joy! Talk to me. Mae gen i ddiddordeb. Mae'n gwybod... Mymryn bach mwy, dyn ni'n gwybod. Go Bryn. Mymryn bach mwy, ie. So maen nhw wedi cyhoeddi Prius, a da ni'n gweld trailer o cyfres newydd sydd efo Jason Momoa yn efo. So beth ti'n meddwl i'r pris, Sioned? Fel yr unit i gyd? Am Apple TV+. So Apple TV+. The service. Yeah. Right. So mae'n subscription misol, cywir? Cos mae Netflix newydd rhoi top package nhw fyny £12. This I know, achos bod fi shout-out i Rhyds ydi dwi'n Netflix login fo, achos mae o ar y top package a mae'n cael rhoi loads o things allan. A dwi just yn okay o notifications o engagement. Yeah, whatever. So, John gweld no. Sorry, Rhyds. $9.99. Ooh, yes. No way. $7.99. Yes. $4.99. Ding, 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 ding. $4.99. Yes, then. Tell her what she's won. Jason Momoa and gartref. Ie, dyna sy'n cweit yn glir. Be nath nhw dweud oedd, mae gynnu nhw, oedd o'n edrych fath oedd gynnu nhw rhyw 12 rhaglen Apple exclusive mae nhw wedi creu ar y funud efo mwy yn dod. Ond nath nhw dweud, mae gynnu nhw lwyth o ffilms a lwyth o rhaglen i teledu, ond nath nhw'n dweud be oedden nhw'n mynd i fod ac o lle mae nhw wedi cael nhw. So, mae Apple fel channel, fel media entity, yn golygu dim byd i fi. Dwi'n yn gwybod beth ydy brand, beth ydy... A dyna be maen nhw'n unknown. Like, pwy ydyn nhw? Be maen nhw'n position hynny fel? Cos mae Netflix y gyd fel, drychwch ar fel yr hard-hitting drama ridiculous ma, dyn ni gyd yn neud fel commissionu'r stuff ma. So maen nhw'n taflu arian ar sioia newydd, chos mae gen nhw... Mae'n raglen yn dod efo Jennifer Aniston, Steve Carell, mae'r raglen newydd mae efo... Dwi wedi gweld hysbysebion yn mynd o gwmpas fel cyfryngau bobl Twitter amdan fel UK fel content buyers ar gyfer nhw, ar gyfer stuff mwy specific. Right. A dyna fi, dwi'n meddwl be maen nhw'n yn trio neud ydi trio... Mae gen nhw toman o bres, a maen nhw'n trio taflu y bres yma tuag at pobl i creu cynnwys sydd yn edrych yn rili dda. Ie, so argraff ges i efo Apple TV Plus oedd fod nhw'n mynd am ansawdd yn hydrach na quality. Na, hydrach na quantity. Dwi'n mynd dros ansawdd yn hydrach na nifer o rhaglenni. That's the one. Perffaith. So, so maen nhw'n edrych fatha production values, effernol fatha'r rhaglen sy'n di cael ei wneud gan person nath wneud Hunger Games ag Peaky Blinders ag... Dyn nhw'n mynd i fforsio bobl i seithi nhw ar iPhones, ddo? Dwi'n meddwl. Ond, so ie, dyw awyr lle ddaw yr rhaglenni eraill ma, pwy mae'n wedi dwy'n y rhaglenni eraill ma i gyd. Mae'n ddiddorol, cos mae hwn wedi bod yn real punk hefo ni dros yr cwpl o penodau diwethaf yma, o ran splinterification. God, ond fydd ddim rhaid i chdi, Sioned, fydd ddim rhaid i chdi dalu amdan y service ma. Am ti eisiau gwybod pam? Pam? Oherwydd, pam ti'n prynu dy iMac newydd di, mae'n dod am ddim efo fo. A blwyddyn. Diddorol. Wel, mae'r after party gyd yn barod am brwydr yr iMac versus teli newydd, so... a hefyd, be ni'n meddwl, fel Iest wedi efo ansawdd dros nifer, dwi'n meddwl, dwi'n trio mynd ar ôl HBO. Ie. Trio bod ar HBO newydd. Ie. A wedyn, eich trwyddedu yr rhaglenni ma i pobl fel Sky mewn marchnadol lle dwi'n mor trwydd efo yr reach sgyn nhw lle mewn fatha yn America neu yn Europe yma lle. Mae'n really ddiddorol fel media landscape. Mae hwn yn swnio mor wanky fel ti'n mynd fe'r stuff ma. Ond mae'n really ddiddorol achos mae'n mynd i effeithio ar y ffordd ti'n gwylio stuff achos sut mae channel fel S4C yn cystadlu
pan mae'r pob peth yn splintro mor fach, a mae gen ti fel yr holl ddewis ma, sydd wyt ti'n neud USP o fel, chos mae'n drama newydd, Pili Pala, dwi dod allan wythnos yma pan dyn ni'n recordio. A dwi eisiau gwachio da. Mae gyd o'r dramau ysbrydrec ma, quality drama, ond dwi eisiau gwachio da, ond dwi ddim yn berson drama, dwi ddim yn gwachio, nes i byth gwachio'r Sopranos, nes i byth gwachio'r stuff ma. So fel, dwi'n teimlo hynna'n ddim yn gwylio ysbrydrec, achos dwi ddim fewn i drama fel na. So fel, mae'r stuff Apple mas, dyn nhw'n mynd i fod yr HBO newydd. Dwi angen bach o hard sci-fi, guys. Talk to me. Lle mae'r sci-fi Cymraeg? Cwestiwn arall. Yna'n hwyl. Right! Dwrn, ar y bwrdd. Lle mae'r sci-fi Cymraeg? Lle mae'r budget? Wel, ti'n ma'n goffo cael budget. Dim gyda Hym glas nebo. Mae'r ddrama'n dod, dwi'n credu mae'na cynhyrchiad, mae'na rhyw gwmni teledu wedi prynu, mae'na rights, mae'na di mynd, a mae'r drama'n dod, drama llwyfan. Ond dydy Llyfr Glas Nebo, mae'n dystopian future speculative fiction yn hytrach na sci-fi. Dwi'n Star Trek, rydw i. Na, ti'n ma, right, mae hwn yn, a dwi'n expressing an interest fan unwan. Diolch yn goffa bod yn ddryd. Like, mae S4C wedi wneud fel zombie game show i blant ar budget really fach. Ond mae o'n dystopian dyfodol ideas sci-fi. A mae gyd yn mynd ar y sgwennydd ydy. A dwi'n credu gallu ti wneud, dwi'n genuine yn credu, lle mae'n ideas, mae crime dramas, great, everybody loves crime drama, heblaw amdano fi. Mae sad dramas, like gyfiras, i bethau, Pili Pala, a 35 diwrnod. Mae yna cash yn mynd fewn i'r rhain, ond lle mae'r fel, yr ideas mae'r, chos sci-fi ydi sut da ni'n siarad am ideas. Lle mae'r climate emergency speculative fiction yn y Gymraeg? Meddyl i ar ei, mae Aberystwyth dan y dŵr. Mae llwyriadau gallu nid o'n does, a sicr yn meddwl mae newid yr climate yn mynd i cael effaith mawr ar lad, so be am i ni weld. Dwi'n mynd meindio sy'n bach o shit special effects yn efo. Da, na i rei llaw i fyny, I'll do that. Fe drai taflu dodgy graphics i fyny ar unrhyw beth. Gallu ti boddi Aberystwyth a boddi bai Caerdydd, basically. Gallu ti just roed mat mawr o fel y môr. Dwi'n watch gyda fi os ti'n edrych fatha Sharknado 4 neu be bynnag. Peidiwch chi a disio Sharknado. Oedd Sharknado yn un o'r viewing experiences gorau gath teulu fi erioed. Cys nath pawb gotcha da. Oedden ni adre dros dolyg, ac oedden ni, fy ngŵr, nain y taid, mrawdi, i bartnero a brawd arall fi, i gyd yn y staf a just yn mynd, what the fuck, da ni'n gwachod? Mae hwn yn amazing. Ac hyd yn oed taid yn watcha do, ac oedd taid fel, be iawl di hwn. A doedd neb yn gallu peidio watcha do. Ti'n rhywbeth tebyg oedd gwylio The Meg. Dwi heb hyd yn oed gwylio The Meg. Nath o punchio'r shark. Oedd hwnna wych. O'r tu mewn? Oedd hwnna wych. Jesus. Oedd o just yn wirion, a eto, sci-fi, ond oedd o ddim yn angen bod yn wirion o bo math o bethau CGI yn efo. Oedd o mwy i wneud fatha rhywbeth bach arswyd, rhywbeth cael bach mwy o action yn efo. Lle ma, a dwi'n gwybod mae hwn yn hawdd iawn i ni just ista fan hyn fel podcast ys yn mynd, ond lle ma fel, chys dwi wastad wedi deud mae sci-fi ydi sut mae bobl yn delio hefo syniadau mawr. A dwi'n mynd i ddod yn ei nôl i fel Star Trek. Mae Star Trek wastad wedi bod yn super flaengar efo'r stwff mae gyd. A Star Trek ddim am fel mynd i'r gofod. Oedd Star Trek am, hei, drychwch, mae bobl o bob hil yn gallu gweithio hefo'i gilydd yn yr utopian dyfodol ma. Gallwn ni just trio bod yn well. Gawn ni wneud yn well. So lle mae fel... Yeah. Lle mae climate ffaini? Ond fod oedd yr rhaglen ar y BBC doedd yr un oedd chdi'm eisiau gwylio yr un Years and Years, dwi'n meddwl. Ie. Oedd hwnna, oedd oedd wedi mynd 20 blwyddyn i'r dyfodol neu rhywbeth fel ydoedd, ond oedd nhw'n wedi newid llawer ar yr
stwff oedd o gwmpas a falle. Os yw'n rhaid, oherwydd os ti'n mynd yn ôl 20 mlynedd o rwan, dos am gymaint hynna di newid o ran sy'n mae pethau'n edrych o gwmpas ni gymaint o hynna. O ran ceir ag tai a dillad pobl. So, os ti'n just yn newid mymryn bach ar y dyfeisiadau maen nhw'n gafel ar ffordd maen nhw'n interactio. Ond ti'n gallu neud gymaint hefo fel ti'n neud just gwisgoedd, just like, ar dy prif gymeriadau, ti'n gweld Her? Ti'n ffilm Her hefo Joaquin Phoenix, a ti'n cofio pwy oedd y cyfarwyddwr, mae'n ffantastig. So mae hwnna'n set rhyw hanner cam mlynedd neu rhywbeth yn y dyfodol. A oedd y designer costumes y ffilm yna wedi penderfynu pa era sydd heb ddod nôl a pa era bys yn edrych yn ridiculous i ddod nôl. Y 20s. So mae gen Pawb fel 1920s, mae Pawb yn edrych fel F. Scott Fitzgerald hefo fel trwsus Simon Cowell +5 fyny at I rib cages nhw. A mae'n deud mae hwnna just digon i droi i just troi Ac oedd bob dim yn really glân hefyd doedd. Pob peth yn super. Oedd pob peth yn oedd o basically fel Nightmare Siri yn doedd, oedd o'n gret. Ffilm really dde. Bryn, dwi'n cedi sa ti'n really joio fo. Os di'n dod fyny ar un o'r infinite streaming services. Spike Jones. Diolch yn Bryn, ti'n llawn gwybodaeth. Definitely. Ar ôl meddwl, mae hwnna'n, diolch Bryn, IMDb o stuff i fi. Keep going. So, mae hwnna'n swnio fel ffilm bys Apple yn rhoi ar ei streaming service nhw. It's very Apple-y. Dwi wedi gweld, dwi ddim byd i wneud efo'r cyhoeddiadau, ond ynglyn â, dwi'n siŵr os yna un o'n chi oedd wedi rhoi fyny bod, ar y Guardian Tech ni wedi wneud o, oedd mae Apple wedi bod yn, mae yna internal documents wedi cael ei leakio, fel sut mae Siri'n delio hefo fel cwestiynau, quotes, anodd. Don't engage, deflect, and finally inform. So fel, sut mae Siri yn fel ymateb os wyt ti'n gofyn, are you a feminist, Siri? What's your opinion about women's rights a pethau? So, hon oedd yn un ddiddorol iawn. Sam Smethers, the chief executive of Women's Rights Campaigners, the Fawcett Society, said, the problem with Siri, Alexa, and all of these AI tools is that they have been designed by men with a male default in mind. I hate to break it to Siri and its creators. If it believes in equality, it is a feminist. This won't change until they recruit significantly more women in the development and design of these technologies. So oedd hwnna'n erthygl, dwi ddim wedi rhoi yn y notes, ond gan bod ni siarad am bethau Apple a datblygiadau, oedd o'n really ddiddorol sut maen nhw just yn deud bod Siri yn goffo bod yn fel, mae gen nhw fel points, a fel, y guide am fel sut I sgwennu yn llais Siri. Right. So Siri aspires to uphold Asimov's 3 laws of robotics. It's really cool. I just stuff fel Siri, bizarrely the document also lists one essential trait of the assistant, the claim it was not created by humans. Quotes, Siri's true origin is unknown, even to Siri, but it definitely wasn't a human invention. God. That's pretty, deep down the rabbit hole gan Apple fanna. Yeah. So, na I roed y link ma yn y show notes, ond fel, y stuff o fel y pŵer gan, achos bobl sydd yn creu, gymaint am nhw'n dweud, it wasn't humanly controlled. It was blatantly, obviously human controlled, a gan amlag, gan timoedd o ddynion. A fi'n cofio os dwi wedi siarad amdan llyfr Caroline Criado Perez ar ben ar haglediad o blaen am fel exposing data bias in our society do. So dyn ni droi hwnna'n yn links yn rhywle. Mae o'n brill. A just yn agoriad llygad nath The Illusionist sydd yn podcast really dda, nath hi wneud penod cyfan amdan neu rhifin cyfan amdan efo, so checiwch hwnna allan, mae The Illusionist yn really dda, nath hi wneud dim The Illusionist, 99% Invisible, sorry Pawb, un arall o'r Mae The Illusionist yn podlediad 2 yn dwi. Ydy, hefyd cytuno. Ond 99% Invisible amdan design oedd hwnna, a fel sut bod design yn consciously biased. Anyway, so hwnna. Dyna fy narn bach i gyfrannu i stori'r afalau. Nice. Yeah. O'n i'n mynd i ofyn Bryn os oedd yna rhywbeth arall di sefyll allan iddo fo. Mae gen ni
app watch newydd yn dod sydd yn always on the screen yn efo. Dwi'n meddwl bod wedi rhoi bach mwy o bethau diddorol efo tracio ystadegau ar iechyd a falle. Ma' nhw'n creu bach mwy o flexibility in terms o'r accessories a falle ti'n gallu rhoi efo fo. So mae hwnna'n rhaid diddorol. Ma' un oedd i ddod i fyny, ma' nhw wedi lle mae efo yma, oedd o'n dweud mae yna mae yna chip uniongyrchol ar gyfer Face ID sydd yn rhaid diddorol, sydd yn speedio pethau i fyny, sydd yn... A mae hwnna'n diddorol hefyd ydy, dyn nhw heb di mynd yn ôl o Face ID i'r bottom sydd yn diddorol. Ti apparently byddwn ni gallu o diwedd cysylltu USB drive i'r iPad gallu cael ffeiliau o ddi ar USB drive sydd yn rhywbeth sydd wedi bod yn ar blaen. A mae iMessages yn cael, ti'n gyrru arian i rywun trwy iMessages. Dwi'n hwnna'n dod i'r UK? I ddim yn siŵr eto, sgynna i ddim gwybodaeth ar hynna. Mae o'n cael ei restru ar Apple, gwefan Apple yn Brydain ddo. So mae'n... reit, oce. So mae hwnna'n rhaid diddorol. So, i byd... Bytha... Ground the breaking. Ond eto, dwi wedi dweud o'r blaen, Ond y peth newydd sydd yn dod allan ar Medi 19, mwy na thebyg pan fydd hwnna allan. Sorry. 9 diwrnod i'r wan. Ydy fod Apple Arcade yn allan ar bob device, sef subscription service arall i chdi gael reid y bres i gad. Faint fydd hwnna, Sioned? So hwnna di fel all of the games all of the games, all of the time, anywhere. $7.99. $4.99 a mis. Bargainus eto. Mae hyn eto efo, mae gyd, mae hwnna di'r pris ar gyfer y teulu i gyd hefyd, os ti'n neud family sharing. Cracking. So, mae hwnna i gyd, ond ar y funud, mae'r 100 games mynd i fod arno fo i gyd yn exclusive i Apple Arcade a ti'n methu gael nhw'n un lle arall. So dwi'n dychmygu yn y dyfodol, mi fydd na games sydd ar services arall yn dod iddo fo. So be di controllers Apple? Wyt ti'n rhaid Xbox controllers neu rhywbeth? Ie, nath nhw gyhoeddi hynna hefyd fod ti'n gallu defnyddio Xbox One controller, PS4 controller a unrhyw un o'r MFI supported controllers. Ond yn anffodus, di'r Nintendo Switch controller ddim yn supported. Ac dwi'n gytid efo hynna, am fod dwi'n misio prynu controller eraill. Ond mae Nintendo wastad yn walled garden bach yn ei hun. Surely, mae probably, oherwydd fod Mario Kart yn dod i iOS, fod nhw eisiau cadw perthynas da fyny efo Nintendo, a fod nhw heb di hacio i controller nhw i weithio efo'i thing, heb gofyn thyn nhw. A dyna dio. Am fod wedyn mae Apple devices yn cystadlu yn erbyn y Switch, dydy. Really, so... So, be di dy deimlad ydi am yr Apple Watch newydd ta? Wel, fy nheimladau i mewn brawddeg byr ydi, dwi wedi brynu fo. so mae ar ei ffordd. Nath nhw ddeud mae'n syth ar ôl cyhoeddi fo. Surprised face. Am fod Series 3 sgynna fi, sydd yn briliant, a mae'r battery yn gret, a mae bob dim yn gret yn efo. Ac mae nath nhw gyhoeddi fod maen nhw'n cadw'r Series 3 o gwmpas, a mae hwnna'n mynd i fod ar werth am £199. Sydd o gwmpas pris rei Fitbit sydd yn edrych yn debyg, dwi'n meddwl, ie. Ond wrth gwrs, it's an Apple Watch. Get in with the in crowd. So ie, dwi wedi brynu fo, ond dydy'r... fod y sgrin ymlaen o hyd ddim yn un o'r pethau oedd yn denu fi. Os dwi'n gallu cael yr opsiwn o fod y sgrin yn mynd off tra dwi'n troi'r fy llaw i ffwr, a fod y batteri'n para'n hirach,
Yeah. A fod o'n gweithio just fel ma watch fi ar y funud. Na i wneud hynna mwy na thebyg. A fod... Ie, mae'n neis cael y sgrin ymlaen o hyd. O'n i just yn mwy o ddiddordeb fod just eisiau cael y sgrin yn fwy arno fo. Be o'n i yn surprised amdan fod oedd pawb yn disgwyl nhw gyhoeddi fod o'n mynd i ddod efo built-in sleep tracking yna fo. Ond nath o'n deud yn byd amdan hynna. A be dwi'n meddwl ydy hynna, ond fod oedd o dros y websites i gyd, fod hyn yn dod, ydy. Ond efo'r betas o'r meddalwedd maen nhw wedi bod yn push allan dros yr ha, mae iOS 13 mwy na thebyg yn dod allan wrth nesaf. Dwi'n eitha siŵr na wrth nesaf yn dod. Ond maen nhw wedi tynnu lot o'r features allan ohono fo a di pwysio fo i iOS 13.1 oherwydd dyn nhw'n di cweit gweithio'n iawn eto ac dyn nhw'n eisiau pwysio rhywbeth allan sydd ddim cweit yn gweithio'n iawn a mynd i torri stwff i bobl. Neu ti eisiau fo right? Ie, yn union. Dyna dyle bloody Adobe ddysgu. Jesus Christ. Mond 4 crash geis i heddiw. Pa bydd chi dal yn iwsio nhw? Dwi yn dysgu Fusion rhan, so yeah. Pwy cymryd sy'n neud Fusion? Blackmagic Design. Maen nhw wedi prynu Fusion gyn rhywun arall. Am fod nhw sy'n neud DaVinci Resolve a mae gyd yn gweithio efo gilydd ac mae'n gweithio efo Avid sefyd, so. Arty. Yeah, so na i ddysgu hwnna. So, go ni Iest test ar y watch newydd ma wan. Ie, ond dwi'n cymryd wneith nhw gyhoeddi pan bydd 13.1 allan mwy na thebyg i iOS. Wneith nhw gyhoeddi, a watch update newydd sydd yn gadael chi wneud sleep tracking. Os na fod nhw'n wneud yr thing na lle weithiau, mae cwmnïau yn dweud, nawn ni gadael fo blwyddyn nesaf. A disgwyl i wneud o'n iawn. Ddaru nhw'n wneud hynna efo'r stwff EKG, do? Do. So, oedd hwnna'n un fideo diddorol, doedd? O'n i licio'r fideo ddyn nhw wedi wneud, lle ddyn nhw'n dweud, it tells time. Oedd hwnna'n gres. Mae'n mynd trwy bob math o bethau, lluniau o beth nhw'n wneud. Wedyn mynd nhw'n cyrraedd un pwynt lle yna merch yn eistedd mewn oedd gym mewn ysgol. A wedyn ni'n dweud, it opens portals. Mae'n rhyw dwll yn agor yn y wal. Mae pobl yn cael signo mewn iddo fo. Mae'n cytio'n ôl i hi a dweud, no, not really. Dwi'n cario mlaen trwy'r ysbysau. Ie, mae'n adfod yna'n gret. I love it. Dwi'n newydd fod yn gwachio Teen Titans, lot fawr o Teen Titans. Dwi'n gwybod unrhyw un. Dwi wedi efo'r ffilm ar fy list, ond dwi'n gwybod sna i ddallt y ffilm os dwi wedi gweld y series. Mae just yn really ddoniol a silly. Hang on, Teen Titans. Teen Titans go to the movies. O ie, cech di, ie. Ond hefyd, da ni wedi bod yn gwachod y gyfres lot ar Netflix yn Cylrhyds. Chos, so mae'r Teen Titans sydd yn part o'r DCEU sydd yn really greulon ac yn violent dros ben, mae'n gweithlu dros ben. Mae'n anhygol o gyfres a mae'n werth gwylio. Ydy hwnna'n animation? Na di. Ond ar be mae hwnnw? Pa service da ni'n tan ysgrifio i gael hwnnw, Bren? Dwi'n meddwl bod o ar Netflix. Dwi'n meddwl. Definitely ddim yn dod fyny ar Netflix Kids pan maen nhw'n searchio amdano fo. Sy'n great. Great. Ti'n meddwl be? Mae bron o bod gadael i'r plant rhoi box set ar Netflix Kids just so maen nhw ddim yn mynd ar fucking YouTube. Mae o ar Netflix o dan yr enw Titans. Ondi? Yndi. Ond definitely Teen Titans Go / Teen Titans Go to the Movies. Teen Titans Go yn wych. Fel oedolyn, please gwachwch hwnna, rei. Dwi hefyd, oh god, mae hwn fel after... Dylen ni just roed fel awr o Apple, dim stories arall, a wedyn just after party. Oce, dwi'n mynd i rowndio fyny stories arall a dyn ni'n mynd i siarad amdan, a wedyn dyn ni'n mynd i'n syth ar after party a dwi'n siarad amdan, like, dwi'n cael animation renaissance, a mae'n great. Da ni newydd glywed yn yr awr diwetha, neu yr awr cyn i ni recordio, bod cwmni cyhoeddi Gomer yn mynd i stopio cyhoeddi llyfrau Cymraeg. Dyda ni ddim yn experts yn y byd cyhoeddi, / e-lyfrau. Well, actually, da ni probably'n gwybod mwy am e-lyfrau yn yr bobl sydd actually neud e-lyfrau erbyn hyn. So, yeah.
Ond, mae yn drist i weld cyhoeddwr cynnwys Cymraeg yn rhoi gorau iddi. Maen nhw'n ei cyhoeddi ers faint o hir, maen blynyddoedd maith. 127 o blynyddoedd. Na, bloody hell. Wel, dyna pryd gafodd y cwmni i greu, dwi'n gwybod os mae'n bod yn cyhoeddi llyfrau ers hynny. Ie, mae'n bod yn argraffu. Mae'n bod yn argraffu. A dyna beth yw, so dyn ni'n gwybod, dyn ni'n not experts, we're not experts, ond... Just barn. Heb gwybodaeth. Heb gwybodaeth na ffeithiau. Just teimlad eto o fel, mae'r crisis cyhoeddi Cymraeg a ddim yn mynd ati, a mae mwy, dwi'n poeni ac yn teimlo bod mwy o bethau fel hyn yn mynd i fod yn digwydd. Maen nhw'n mynd i aros o gwmpas fatha argraffwyr. Argraffwyr. Ac mae nhw wedi edrych ar y pres a falle, a maen nhw wedi sylwi, mae yna fwy o bres i ni fewn argraffu na sy'n mewn cyhoeddi. Ond mae bob un llyfr yng Nghymru yn cael ei ariannu gan cyngor llyfrau ydy. Oherwydd fod yna cynlleiad ohono ni, ac wedyn mae yna ganran bach ohono ni sy'n siarad Cymraeg, yn darllen Cymraeg, so ti angen cael hynna. Da'n lwcus fod nhw wedi cyhoeddi gymaint a maen nhw wedi, dwi'n meddwl, ti'n bod? A mae eitha trist oherwydd dwi wedi gweithio efo Gomer a wedi cyhoeddi llyfr efo nhw trwy cwmni da, sef yn Sally Mali, sydd ar iBooks ag yr Kobo store. Ond y gobaith oedd fysa nhw'n pwysio hwnna fwy ac yn trio mynd am y farchnad digidol, a fod y llyfrau plant i gyd ar gael yn digidol, ond mond hwnnw nath nhw wneud. Dwi'n meddwl nath nhw newid, nath y manager newid, nath na bobl cerdded allan yn 2017, oherwydd fod nhw yn anghytuno fo ffordd oedd y cwmni mynd neu rhywbeth. Dwi'n yn gwybod os oherwydd oedd y cwmni isio mynd mwy digidol neu llai digidol, dwi'n yn gwybod. Ond, ti'n bo, dwi'n bo, mae lolfa i weld yn gweld ti, dwi'n meddwl. Mae nhw'n sicr yn fwy blaengar o ran... Sorry, Baron. Mae angen iddyn nhw cyfynnu i'r cyhoeddwyr eraill edrych ar y sefyllfa yma wan a dweud a eich bod i'r cyngor llyfrau hefyd edrych ydy sy'n nhw'n mynd i sicrhau byd y bywyd i gyhoeddi llyfrau yn y Gymraeg. A mae rhaid yn nhw ystyried mae'n eitha sicr fydd y syniad o argraffu llyfrau yn debygol yn mynd o llai ag llai dros amser, a bod ni'n gorfod meddwl be mae'r dyfodol yn edrych fel. Dwi'n mynd i fod yn fwy o llyfrau e-lyfrau, dwi'n mynd i fod yn llyfrau llafar, dwi'n mynd i fod yn stwff ar-lein. Wan di'r amser i edrych ac yr amser i ystyried ar wneud cymryd y cama pwysig wan i gallu sicrhau bod na cwmnia cyhoeddi mewn 5 mlynedd, mewn 10 mlynedd ac yn bellach ymlaen. Ie, oce. O biti mawr, ond mae dda bod yr 55 person yna mynd i gallu cadw i swyddi a bod yr cwmni'n gallu parhau. Ond mae'n trend ddo. Ond beth sy'n mynd i ddigwydd i'r holl llyfrau sydd gyda nhw, dyna sydd yn a dyna beth mae'r newyddion yn dweud ydy, maen nhw'n mynd i gweithio efo'r cyngor llyfrau i cyhoeddi'r llyfrau sydd ar... Yr rhestr nhw. Ar y rhestr ar y funud, a wedyn beth sy'n digwydd wedyn, maen nhw dal yn trio gweithio hynna allan efo'r cyngor llyfrau. Gobeithio wnaeth nhw just handio dros yr lolfa, wedyn mynd nhw ar gael yn digidol yn bob man. Hey!
So mae'n drist achos mae prifysgol, lot o prifysgolion Cymru wedi stopio cyhoeddi, prifysgol Aberystwyth wedi downgradio i cyhoeddiadau addysgiadol nhw hefyd. Mae'n trend, a dyna'r peth ti'n just yn poeni fel, mae cair llefydd mae lawr yn hytrach na symud nhw i outlets digidol yn golled o ran fel sgiliau a staff a bobl. Guys, unwaith eto, dyn ni ddim yn gwybod am hyn. Ddim clem. Rhywbeth i roed allan yna. Boes, mae gennym ni, o'n i'n mynd i fynd mlaen am YouTube Kids, o'n i'n mynd i mynd mlaen. Beth gen ti ddeud am hwnna? Ti'n mo be, dim byd newydd, achos da ni wastad yn mynd lawr yr Peppa Pig drinks bleach haul ma. Ond YouTube Kids wedi cychwyn gwefan, so mae gennym nhw rwan, mae gennym nhw sneaky, mae nhw wedi cychwyn fel desktop site YouTube Kids, dal yr un problemau, dwi'n edrych arnyn nhw, mae just, fel rwy'n sydd, a dwi'n mega lwcus i wneud, dwi'n gweithio ddydd i ddydd hefo fel cynnwys blant yn Gymraeg, a dwi'n rili lwcus, a mae'n amazing job. Ond mae edrych ar safon y stwff sydd ar YouTube Kids, dwi just fel, mae hwn just yn afia, mae hyd yn oed y stwff sydd ddim yn creepy as fuck, yn shit, mae'n just, achos dwi wedi darllen gymaint o erthyglau, lot o fel Gizmodo article, life hacker articles amdan, do not use YouTube Kids as a babysitter. Ti just yn gweld fel, a dwi'n gweld o, o'n i mewn fel, bwyty a stuff, a ti jyst yn gweld, a teulu di dod fewn, a oedden nhw jyst i sticio dwy ferch, oedden nhw ddim yn babis, oedden nhw fel falle, 6 a 4 o beth fel na, a jyst i sticio nhw efo YouTube, 2 iPad, a headphones anyn nhw, so bod mam a dad yn bit o bwyd. Ac o'n i jyst fel, mae hwn yn unwaith eto. Pam nhw'n cael bwyd adre? Babysitter. Judgmental. Dwi just yn bod yn judgmental. So dwi'n neud fel mantra praying position fi ac yn gwybod bod fi'n deud y peth yma o safbwynt hunanol eiddigeddu, pwyth mae'n gyd, ond fel pwy ffoc sy'n neud hyn? Sut wyt ti'n disgwyl i dy blant di gael y sgiliau i allu bodoli yn y byd? So ti ddim hyd yn oed yn gallu mynd â nhw i gael pryd o fwyd. Dwi ddim yn credu, dwi'n hollol deall os oes gen ti plant gyda problemau addysgiadol, bod nhw angen y comfort blanket yna. Doedd rhain ddim. Doedd rhain oedden nhw'n ffain, oedden nhw just, ond oedd yr rhieni fel, dyn ni'n mynd i gael amser neis i ni'n hynna. Ac obviously, dyma be oedden nhw'n neud, cos o gen nhw i gyd fel Beats headphones i hun i neud o. A judgmental unwaith eto, dwi ddim yn gwybod beth ydi cefndir pawb, ond o'n i just fel rhiant, ti'n goffa cymryd y shit weithiau a just mynd, right kids, dyma sut mae behafio yn y byd go iawn. Anyway, oedd hwnna'n rant eitha distasteful a na i ddim wneud hwnna to. Falle ddim angen i fi wneud hynna. Ond jyst rhaid fi gael hwnna allan. Mae werth i wneud, sti, podcast. Podcast. Just galwch mi'n Mac Maron eto, dwi'n ffain. Guys, le après parti? Oui. Diddly-doo. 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 Croeso i'r after parti. Mae'r drinks wedi cael ei ail-llenwi. Dwi wedi cracio ar agor botel o Aberfalls gin, blas rhywbob, sydd wedi dod o Abergwyn Gregin, nag e? Ie, Abergwyn Gregin. Waw, mae hwnna'n hawdd i ddeud ar ôl yfed cwrw sesiwn mawr. Guys, stwff hwyl. Be da chi wedi bod yn gwylio, gwrando arno, joio, just positive vibes only. Mae'r podlediad a mae dad rot y porno yn ôl. Yay! Which dwi dal heb rando arno achos dwi'n dim yn cyn arno fo sydd yn really wrong achos dwi'n gwybod bod pawb yn lyfio fo. Pawb o'i dast.
Ie, ti'n hollol iawn cael... Pawb at y Biji-bô. Exactly. Peth ydi, o'n i gweld rhywun yn sôn amdano fo ar Twitter yn dweud, mwyn y lair un un joke di o bob wsos. A ti'n be? Feck off. Tod, mae di dad o'm yn dallt unrhyw beth am unrhyw beth. Ac mae'r stori'n wild dros ben. Ond dyna beth sy'n greu. Dyna beth di Flophouse. Dyna beth di How Did This Get Made? Exactly. A mae'n nipyn o hwyl. A dwi'n mwynhau o. A dwi'n nabod lot o bobl sydd dan. Ond os ti ddim, feck off. Colled fideo. Wel, dwi'n mwyn golled i ti. Bryn, pa dy bod mor relentlessly positive? Mae'n rhaid i fi siarad. Mae'n rhaid i fi. Mae'n rhaid i fi. Neu'n rhaid sy'n crio. Na, mae'n edrych ni gweld ti'n hyrwyddo hwn fel excitement mawr. Mi oedd eipyn o excitement arno fo. Ag... Sut bod gen y dad mae gymaint o lyfrau? Wel, so nôl y sôn, ddari o gyrru penod gyntaf neu ddau i fab o, dweud, dwi wedi sgwennu hein. A cyn iddo droi rownd a darllen gyrru rhyw fath o nodiadau nôl iddo fo, ddod droi rownd a dweud, dwi wedi sgwennu 4 llyfr. A hein oedd yr 4 llyfr gyntaf. So maen nhw wedi darllen wan, y 4 yma wan, fel cyfres. Waw. A mae'r 5 a rhywfaint o lyfrau eraill wedi cael ei sgrifennu ers i yr cyfres gyntaf cael ei gyhoeddi. Ydy'r tad yn gwybod Yndi. bod nhw'n really eitha cutting? Yndi. Mae o wedi bod, mae'n gryndo i bob un penod, mae o wedi bod i'r sioia byw. Waw. Mae o'n meddwl bod yn ipyn o hwyl. Brilliant. Ti'n mo be? Good. Ia. Fi'n really falch. Ie, dwi'n meddwl fo'n gas dros ben os oedd ddim yn gwybod bod y podlediad. I bet eitha'r Emma Thompson live episode. Apparently, do. Of course, bysa fa. Do. God. Iest, nhw'n ni wneud round table. Wel, sort of cyd-fynd efo'r porno. Dwi'n bod yn ei porno'n hyn. A da ni'n mynd i wneud spin-off podcast amdano. Dwi wedi bod yn ymchwilio lower intestine. Neu'r large intestine, ti'n gael o? Dwi'n cofio. Oh my god, dwi'n cael flashbacks i drunken chat efo ti amdano pe. Na, o'n i ddim yn drunk, oedd pawb arall yn... Ie, enw'r llyfr ydi Gut, gan Giulia. Ag yr hanes o yr ymchwil mae hi wedi wneud i fewn i'r cysylltiad rhwng yr menydd a'r gut bacteria, a sut fod hwnna'n rheoli sut ti'n gallu fod yn hapus, yn drist, neu llawer iawn o bethau eraill fatha dy iechyd yn gorfforol ac yn feddyliol, ag just yr holl beth ma nhw just newydd ddechrau darganfod yn yr 5 i 10 flwyddyn dwytha, ac fod da ni ar ymyl dipyn o just neidio i ffwrdd i ddarganfod gymaint mwy amdan sut eich fod nhw sy'n rheoli ni a nid yn ni sy'n rheoli nhw. Dwi wedi clywed gymaint o hynna o blaen. O meddyliad sut wyt ti'n mynd pan wyt ti'n fel llwgu? Pan wyt ti'n absolutely sarfio, ti'n mynd mor flin. Mae fel cael parasites yn dyfren yn deud, like, ceri fi ta rhywbeth. O ie, dyna di'r peth chi oedd o'n sôn amdan sut ti'n gallu treinio, oherwydd fatha, ti'n gallu treinio dy gut bacteria i bwydo ar certain fath o fwyd, fatha, so os ti'n bita lot o siwgr, ti'n meddwl fatha, neu carbohydrate, neu be bynnag, rhywun peth, fod ti'n creifio y siwgr na, a wedyn ti'n cael the hungry moment, lle ti'n mynd yn really fatha craving, really isio fo, ond be maen nhw'n meddwl ydy fod, dim dyna mae dy gorff di'n creifio i ddechrau ni pam ti'n tyfu fyny,
ond fod ti di treinio dy gorff di oherwydd y diet sgynna ni ar y funud, na dyna wyt ti isio, ac os ti'n mynd allan o'r lŵp yna a treinio dy gut bacteria i creifio bwyd sy'n mwy ffati, fod dwi ti'n mynd cael i fewn i'r hungry state na, fod o, maen nhw dal yn mynd yn really hapus os ti'n rhoi siwgr iddyn nhw, ond dyn nhw'n creifio fo gymaint y tro wedyn, os ti'n dall beth dwi'n feddwl. Mae hwn fel psycholeg bugs. Mae'n mental. Ydy Yakult yn helpu? Ydy Yakult yn thing? Gytid. Na, mae Yakult yn un o'r things na ddoth allan lle, dwi'n meddwl ddoth allan o'r lle, mae na actual probiotics i fewn yn Yakult, ond does am digon iddyn nhw i survivio mynd trwy yr acid sydd yn dystumog di i gyrraedd yr lle, so ti angen y prebiotics. Oes yn cyrraedd? Wel, mae yna probiotics sydd ti'n gallu cymryd sydd mor llawn o live cultures. Dwi'n cofio beth yn nhw, fatha Pro 7 neu rhywbeth dyn nhw fo. Dim well off yn bita fel lumps o llwydni neu rhywbeth. Mae o'n dablet lle maen nhw wedi compactio gymaint o live cultures i fewn i un peth, fatha mewn D-Day landing, os ti'n gwneud gymaint o bobl i fewn, mi neith na rei byw. Saving Private Ryan yn dyfaldi. We sent wave after wave of our own men at them until one of them got through. Branna yn eistedd yna yn slosio gwmpas yn dyfaldi. Just yn watcho dy'r pills ma'n cyrraedd. Ond be oedd o fwyaf pwysig oedd y bwyd wyt ti'n reid iddyn nhw i fwydo arno fo. So, os, mae pawb efo bacteria yn ei lower intestine, eich bynnag, dwi'n cofio chi, mae'n newydd o'r ffran darllen ydy fod y bwyd ti methu prosesu dy hun, ond sydd yn cael ei pasio drwad, ac maen nhw'n bwydo arno fo, sydd yn cadw nhw'n hapus ac yn cadw chdi'n hapus. So, di hwnna fel pethau fibery ac yn... Ie, digon o fiber. So, un o'r peth o'n i dargan fod, ydy tatws oer, fatha, so os ti'n coginio tatws, a wedyn gadw nhw oeri, unrhyw fath o ffordd ti'n coginio tatws, so fo mash neu be bynnag, neu tatws newydd, neu whatever. Sgwad? Probably. Y problem o hwnnw ydy'r sunflower oil. Hada spoilio, yes. And fod hwnnw, unwaith mae di oeri, mae o'n troi fewn i resistant starch, sydd yn rhywbeth lle mae o'n dydy gorff ddim isio fo, so mae o'n cael ei basio drwad i'r bacteria. Mae'n wrth i bod efo fo. Ond mae'n gorbon oer? Ie. Dwi fyny, drach Estyn, dwi wedi cael Sut maen nhw'n darganfod hynna? Healthy snacks. Dwi wedi dod â healthy snacks ar gyfer... Rai, mae gennau ffrwythau sych yn hytrach yn marshmallows fel fi'n arfer bita. Mae gennau pinafal fan hyn a mae gennau mango. Achos dwi wedi bod yn darllen llyfr gan James Wong a dwi'n dilyn o'r Twitter, mae o'n cool. Botanegydd y diwedd. Mae'n gret i ddilyn achos mae'n debunkio'r holl bullshit ma amdan fel... oedd yr un diweddara dwi wedi gwachod efo rwan ydi fel Gwyneth Paltrow, I tell you, like, bullshit of, like, wellness culture, right? Gwyneth Paltrow drinks alkaline water and then she puts 2 spritzes of lemon juice in it, which effectively makes it just fucking water. Di canslo i hyn allan. Fel, so, a ddo just fel, these people don't know science. A ni fel, brilliant. A ni fel, great. So mae James Wong great. Ond fi nath adio'r rhegi, bys fo'n rhegi, mae'n fwy neis. Mae gen i fel llyfr briliant rhan nhw 10 a day the easy way. A mae just yn deud, right, dyma approach gwyddonol i wella di iechyd di a'r peth gorau lle di possibly neud ydi. Dim hyd yn oed, like, bwys, like, os wyt ti'n, like, newid y diet considerably. Just rhod llwyth mwy, cachlwyth o veg, a llysiau, a ffrwythau. A ddo'n deud, mae'r nonsens ma, bod ffrwythau'n rhy llawn siwgr,
a ddim yn neud dim lles i ti. Just yn wirion bos. Just mae'r fiber sydd yn nhw, mae'r vitaminau sydd yn nhw, mae'r sugar sydd yn nhw, yn egni i ti, iwsio nhw, just gnad yn siŵr bod ti'n... Mae llawn fiber hefyd ydy. Hwna dio, oedd o'n deud pad o jiwsio nhw, just bita nhw, just rho nhw dy fag, just rho nhw dy fwyd. A mae'r brisitis gen nhw'n really nice. Mae just fel sneaker veg fewn i pethau, fel dwi'n goffa wneud efo babis plybach, o fel... ond ti'n neud efo oedolion, a mae'n greu. A mae di really newid approach fi i prydau fi, so dwi'n neud siŵr bod fi'n rhoi fel just dyrnau a dyrnau o fel frozen veg o'n i pob peth. Mae'n really helpu, dwi'n teimlo. Oce, dyna segment iechyd. Bryn, veg. Veg Bryn? Be nes i weld chdi bita nos o'na blaen? Oeddech chdi efo whisky ag ice cream ag yr podcast na. That's the fucking boy. A ti'n fedd y whisky? Penderyn. Yeah. Os ti'n gwybod, mae Abergwyn, be dyn nhw, Aberfalls wedi cychwyn wneud whisky Cymraeg, ond diolch yn mynd i fo'n barod am 2 flynedd arall. So, ail whisky Cymraeg ar y ffordd. Dwi eisiau rhoi heads up ar gyfer, ond i jyst yn sôn amdan fel anime, dwi wedi bod ar fel bach o animation trip, fel anime trip. Ond, so na i ddeud am hwnna, a wedyn mae gen i couple of podcast recommendations. So, yn gyntaf, dwi wedi bod yn gwachod cyfres, oh my god, mae'n brilliant, ar anime ar Netflix o'r enw Aggretsuko. A os ti'n googlo Aggretsuko, right, dwi'n really awgrymu i unrhyw un googlo Aggretsuko, right? Achos mae o gan cymeriadau Sanrio. Wante, so unrhyw un yn gwybod be mae Sanrio wedi creu i Hello Kitty. So mae ddylia death metal Hello Kitty. Amazing. Dyna di Aggretsuko, right? So mae Retsuko yn rhyw fath o... Dwi eisiau deud fel raccoon bach air. A mae hi'n Hello Kitty raccoon. Right. A mae hi'n gweithio mewn office. Mae hi yn cysau job hi, cysau boss hi, cysau y ffordd mae Cymdeithas Japan wedi rhoi hi mewn i office girl. A mae hi'n cael ei dicter hi allan wrth fynd i karaoke booths yn ganol y nos a canu fucking death metal epic. Gwych. Oh my god, mae just gwachio'ch gifs Aggretsuko. A mae'n greu, a mae'na storyline really dofn amdan fel menywod ifanc yn Japan dal yn cael ei gwthio fewn i fel, okay, so ti'n goffa gweithio mewn office, ond pan ti'n priodi, mae'n rhaid ti adael. Mae fel y 70, neu mae fel Mad Men. Mad Men hefo cute Japanese death metal anime. Mae o mor dda. Os ti isio antidote, achos da ni'n neud point, da ni'n really siarad gwydyddiaeth ar y sioe yma, rei? A da ni ddim yn, cos fucking point. Un point gael ei wneud am gwleidyddiaeth. Okay. I gyd fynd efo hyn, ydy fod, da ni fod yn gadael Ewrop ar 31 Hydref, ond i achub y dydd, mi fydd Apple TV Plus allan ar y cynta o Dachwedd. Oh, mae hynny'n oce. So diwrnod wedyn. Okay. Na ni. Dwi offer holidays yn ystod hanner tymor. Da ni di bwcio. Oh my god, dwi'n mynd i cyhoeddi hwn ar podcast. Greu, ysdi Crims yn gwrando yn fo. Da ni offer yn holidays dros Brexit. Just fel, obviously, great timing. Be, ffwr? Ac yn o wlad? Ffwr. Oh god, dylen ni'n deud o. Bys o'n amazing sy'n a cross-section. Just i weld byn i ddigwydd. Fydd o'n greu, fydd ni'n cael dod nôl fewn. Ond peidio bwcio fo BA. O na. Anyway. Gesio bod dwi'n hedfan i Efrog Newydd efo... O na. Bryn Airways. British Airways. Na i hedfan ar ymwyrn. Come on, Bryn. Fydd yn gret. Fydd yn good films yn yma. Really, really awgrymu hwnna. Dwi hefyd wedi, nath lleici fy merch hefyd spotio pan mynd i mynd trwy'r anime subsection bod na anime o'r enw Glitter Force. Glitter Force yn amazing. So mae Glitter Force fel the weaponisation o ymenydd merch 5 oed, right? Gwych. Mae Glitter Force, right? Mae hefyd yn really addas ar gyfer y byd yn ei byw yn efo, right? Mae'r Glitter Force yn fel kawaii, Japanese schoolgirl. Ond maen nhw yn cwffio gan ddefnyddio lliw a glitter a pŵer positifrwydd yn erbyn fel fairy tale characters o fel
hen fairy tales Ewrop a cwpl o fel fairy tales Japan sydd eisiau rhoi quotes sad endings i pob peth. Yn lle cael fel fairy tale endings, maen nhw eisiau gwneud fel diweddgol pob peth. A bob tro mae'r bobl ma'n cyrraedd, maen nhw yn fel... Mae hwn yn really drist. Maen nhw'n rhoi fel iselder i bobl. Like, a so mae'r glitter force yn goffo cwffio yn erbyn iselder. Hefo fel... bacteria ni penol nhw. Get bacteria sgleiniog nhw. Nathon ni bingio'r box set heddiw a mae Lleics wedi cyfareddu a wedyn o Llew just mynd mam, dwi'n mor falch bod Lleici rwan yn gwachod cartoons o Japan hefyd fel ti a fi ac o'n i just fel what have I done? Gwachwch stonish yn lle. So wedyn nath o off i watched box set arall o Yu-Gi-Oh! Jesus. A Pokemon, obviously. So Glitter Force a Aggretsuko dwi wedi bod yn gwachod. Mae na gymaint mwy anime, ond... Nes i ddechrau ail-wylio Star Trek Discovery. Dwi'n dechrau fo. Yeah? Dwi'n newydd dechrau. A mae'n edrych yn dda. Oh my god, mae mor ddryd. Lle o'n i wedi cyrraedd? Maen nhw reit yn dechrau, maen nhw ar ryw blaned a maen nhw'n cerdded ac yn neud y symbol Star Trek ar y llawr, ynddi. Ti reit dechrau chi. Bach too much. A wedyn maen nhw'n beamio fyny, a wedyn dwi'n meddwl nath Arian penderfynu, mae hwn rhy hen i fi. A wedyn, oedd ni'n gorau reid off. Ydy, mae o'n mynd yn super tywyll. Mae hynna'n syniad rili dda. So wedyn, yn ôl hynna, nath ni reid yr fersiwn newydd o Dark Crystal ymlaen. Mae hwnna'n eitha tywyll. Mae hwnna fwy scary. Oedd o'n bloody yn effed up. Ac oedd y mab yn deud, mae hwn yn drach ar y bisia, dwi'n eisiau gweld o. A wedyn, mond fo a fi oedd ar ôl yn y stafell at diwedd yr rhaglen, lle o dweud, da ni'n cael gweld un arall. Yeah! Love it! Love it. A fod mae production values yn amazing yn yma. Yn amazing. Ti'n cochi'r... Fucking puppets. Ar ôl gwylio fo am 5 munud, ti'n anghofio na puppets dyn nhw. A dwi'n lyfio hynna. Mae'n gret. Oedd sôn am Discovery, a dwi'n gwybod Bryn yn mynd i jump fewn a ti sy'n mynd ail-watch o, a ti'n meddwl beth, dwi eisiau dechrau ail-watch o. Dwi wedi mynd fewn i podcast. So mae yna podcast, di bod rhedeg ers blynyddoedd ar Maximum Fun Network o'r enw The Greatest Generation. So, dau foi. It's a Star Trek podcast from two guys who are a little bit embarrassed to have a Star Trek podcast. A maen nhw'n greu. Adam Pranica, Ben Harrison, a maen nhw just yn mynd trwy so The Greatest Generation oedd nhw yn ail-gwylio fel pob penod o Star Trek Next Generation. Right. A wedyn, so maen nhw'n neud masif, a maen nhw rwan hanner ffordd trwy gwylio DS9. Wow, okay. So maen nhw'n brynol hynna. Ond mae gen nhw hefyd spin-off o'r enw The Greatest Discovery. So maen nhw'n mynd trwy, a maen nhw just yn neud episode by episode. Wan dwi ddim wedi cael amser i ail-wylio, o ista lawr o fain teli a ail-wylio cyfres Discovery, ond dwi di fel ail-fyw trwy gwrando ar fel The Greatest Discovery podcast, so dwi'n really awgrymu yes, os ti fancy fel rhywbeth arall i adio i dy massive amount o maen nhw'n really dda, maen nhw'n insightful, maen nhw'n gweithio yn teledu hefyd, so maen nhw'n fucking hilarious fyd, maen nhw'n really ddoniol o ran, mae gen nhw fel nicknames ar gyfer y bobl fel so fel dwi'n gwybod beth i enw go iawn hi, ond fel yr Admiral sydd yn dod fyny yn Star Trek Discovery, mae'n just gael hyn, she's got a great haircut, I'm going to call her Admiral Bob. So Admiral Bob yna. A wedyn, mae gen nhw fel... ti'n meddwl beth, dwi jyst yn rili awgrymu fo, os ti fewn i dy sci-fi, os ti wedi gwachod Discovery o gwbl, jump fewn i The Greatest Discovery, achos dwi'n sicr pan mae season 3 yn dod, dwi'n mynd i fod yn gwrando nhw wrth iddyn nhw ddod allan. Ond beth sy'n ddiddorol ydy, maen nhw'n gwylio fo yn America, maen nhw'n gwylio fo ar CBS All Access, so just fel yr app. A mae profiad gwylio nhw'n swnio'n shit. A maen nhw, actually, nath Ben Harrison, oedd o off yn teithio yn Europe yn ffilmio stuff, ac oedd o'n mynd, the Netflix version is superior. It's in 4K, and you don't get the shitty next time on Discovery. So fel, mae diwedd pob penod yn America'n gorffen, a ti'n cael next time on Discovery. So ti'n cael fucking spoilers ar gyfer y benod nesa, right ar ddiwedd y benod sgenti, fel trails a stuff. Ac oedd o just fel, mae'n stopio impact, fel, dy editing, ti'n meddwl, mae'n...
So, mae'r reswm fi'n dechrau gwylio fod, ar ei friend of the show, Gareth Madeley. Hey! So, na mi dream casting fo ar gyfer The Fantastic Four. Right. One bod... Mae'r berthynas Sony Marvel wedi cwmpan ddarna. Wel, a hefyd, one bod Disney, one y perchen Fox, eto, maen nhw one hefyd yn berchen ar Fantastic Four, a'r X-Men y bachu. So, ddari o cynnig Anson Mount fel Reed Richards. Yeah. Fucking googlwch Anson Mount. Do gen i'm syniad pwy Anson Mount. Ond sa ti'n neud fel, right, this is a computer program, da ni'n mynd i greu the perfect leading man. Yeah. A mae gen i fo podcast amazing o'r enw The Well. Yes, bys ti'n lyfio hwnna hefyd. Mae hwnna amdan fel creadigrwydd. Mae'n fucking amazing. Podcast o'r enw The Well with Anson Mount a rwy'n arall. O'n i'n poeni pwy arall oedd yna. Dyna pwy oedd cymeriad... Captain Pike, na. Tywed Fantastic Four sydd wedi bod Ioan, dyna pwy cymeriad fo. Ie. A we. So, oedd o di cynnig, a mwyn o wych, Anson Mount fel Reed Richards, Naomi Harris fel Sue, Aldous Hodge as Johnny. Dwi ddim yn nabod Aldous Hodge. Na edrych am fyny mewn unrhyw. A wedyn, Holt McClany. Dwi'n gyfarwydd yn ôl. Mae o'n nabod bobl. Wel, sy'n ni droi Tom Hardy fel y thing. So, Aldous Hodge, hang on. Die Hard with a Vengeance. Hey! Hidden Figures, Jack Reacher, Never Go Back, Straight Outta Compton, lle mae teledu wedi bod yn diweddar. Mae yna IMDb o fel fflamia yn digwydd fan hyn. Ie, ein byd mawr, ond yn sicr... I fynd o os ni'n gyfarwydd efo just y sgwrsio fa yma, ond mae'n just y sôn am Anson Mount, a nes i just mynd ar goll yn llgada Anson Mount eto am rhywfaint, so mae'r boi yn... Mae o'n ridiculous. Dwi'n cofio watchad yr rhaglen a mynd, sip o fi heb weld y boi ma ar pob peth drwy. Mae fel photocopy o fel your perfect leading man, American white guy. Yep. Wedi'w grefftio. Yep. A mae'n really ddoniol, a mae'n really dda. Yep. Yes, pan ti'n cyrraedd season 2, sticio hefo fo tan season 2. Ti'n binge efo. Mae Jason Isaacs wych pan ti'n dod Oh my god. Dydy Jason Isaacs. Mae o'n fwy mor dda, a mae'r cymeriad yn just boy really nice. Ond, mae'n just y wych yn Discovery. Wink. So mae fi'n ailwylio hwnna. A hefyd, dwi'n bod yn ailwylio Fringe. Dwi roed wedi gwylio Fringe. Cyfres eto sci-fi cael ei creu gan J.J. Abrams, Orsi a falle a Kurtzman. Di hwnna'n really fel back in the day? Mae o ar offer ar y funud yr iTunes box set am 25 quid. Dyna sy'n si bigo fan. So, pwy oedd yna fo? So, gyd ti Anatov, Joshua Jackson, John Noble a falle. Mae hwn yn gorbod sia 10 mlynedd yn ôl. 15 mlynedd yn ôl. 2008. Joshua Jackson yn efo. Ie. So, a dyn nhw'n Lennon Nimoy yn efo hefyd. Ie. Fel fatha... Just i ddod â pob peth yn ôl. Ie, do. So, y syniad ydy, mae yna bethau odd yn digwydd. So, mae o'n yr un sort of... Mae o'n trio bod yn yr un byd ar X-Files. X-Files Light. A mewn un actual rhifin, maen nhw'n cyfeirio at... Mae'r Senedd yn American yn cael rhyw fath investigation mewn i Fringe Division. Ac maen nhw'n sôn amdan the X Program and Fringe Division. A ti'n dweud, okay, I see what you're doing. So Mae hwnna'n bril, dwi eisiau cael yr amser, so mae fy hogan Anwyl yn mynd i'r ysgol trwy'r dydd rwan, tymor yma,
So mae gennau amser i glanhau'r shower, hwfro, a wedyn ffitio fewn fel 2 episod o teli mewn diwrnod. A dwi'n rili angen fel hamro beth dwi'n mynd ar hyn o bryd animate i gyd. You know, living my best grown-up life. Nice. Dwi eisiau rhoi heads up am podcasts Cymraeg ma Radio Cymru. Full barrel ahead hefo good podcasts. Mae gyd yn fel, mae'r good hard BBC Sounds Cash na'n amlwg wedi bod yn gweithio yn galed yn BBC Radio Cymru. Mae podcast Siarad Sex, fi wedi bod yn gwrando arno lot. Mae'n really dda, efo Lisa Ngharad. Mae na rhai episodes well na'i gilydd. Na i ddeud fel, cos mae Lisa Ngharad mae'n gyflwynydd, ond wel, weithiau dwi'n teimlo mae hi'n bach yn over-analytical o ran fel profiad i hi hunan yn lle jyst gadlu'r sgwrs llifo, ond mae'n really ddiddorol pan mae'r sgwrs yn dod, pan mae hi'n gadlu i bobl siarad y pethau a mae'n gallu cyfrannu really dda i'r sgwrs. So, just lot o bethau amdan fel rhywedd, rhywioldeb, just good, solid stuff mae bobl angen siarad amdan yn Gymraeg. So, swn i'n really licio gweld fel cyfres arall o hwnna'n dod. Ar hyn o bryd, dwi'n credu maen nhw wedi mynd trwy fel 7-8 o benodau, ond mae wedi dod i ben. A oedd friend of the show Sarah Hughes ar yr un diwetha. Mae wedi really enjoyo just y gwybodaeth a'r trafod. Ti'n bod be? Mae'n gret. Dwi'n really falch bod nhw'n neud pethau fel un. Cos dwi'n gwybod mae podlediad Hans hefyd. Mae gen nhw fel sub-strands podlediadau nhw, ond maen nhw gyd yn mynd allan ar fel y main Hans feed. A dwi ddim yn cofio enw fo, cos dwi ddim yn y notes efo fi, ond mae gen nhw podlediad basically amdan periods sydd yn brilliant, chos maen nhw just yn stuff sydd ddim yn dod allan, ddim yn cael ei siarad amdan, a maen nhw just, dwi'n mor fel... Apple Watch efo astudiaeth mawr i wneud efo periods. Talk to me, yes. Efo'r un newydd. Fel ni di siarad am hyn, o blaen yn dod ran health trackers o stuff ar fel diffyg sydd yn nhw. Do, so mae tra oedden nhw'n cyhoeddi'r series 5 watch, oedden nhw'n cyhoeddi fod nhw wedi cael cymaint o lwyddiant efo yr arbrofion ag yr astudiaethau oedden nhw'n neud efo'r galon efo'r Apple Watch, oherwydd fod menstrual cycle tracking yn dod i fewn rwan hefyd efo'r merchaid, mae nhw wedi cyhoeddi fod yna app newydd yn dod allan sydd yn galluogi chdi cymryd rhan yn fwy hawdd. Be ydy enw fod e? Dwi'n meddwl na, there's the Apple Study app, neu rhywbeth fel e fydd enw fod, the tracking study app. Rhywbeth fel ydy o, lle ti'n gallu dewis pa astudiaeth ti eisiau cymryd rhan yn efo, os ti eisiau fod yn rhan o'r galon neu'r female. So fel, maen nhw'n bwydo'r data anonymised i... Ie. Oedden nhw'n neud yn siŵr yn dweud, hwn ddim yn associated fel Apple ID chdi na'n byd, no stuff. Just y raw data ydy o fod, ti'n gwybod, so maen nhw'n gallu dysgu lot mwy amdan sut mae pobl yn byw, a fod mae'n lot o bethau da di dod allan yno fo, a fod dyna sydd nath nhw arwain i fewn i'r Apple Watch oedd dangos fideos o llythyrau ac negeseuon oedd pobl wedi gyrru i Apple yn diolch iddyn nhw amdan achub i bywyd nhw trwy fod y watch wedi deithio nhw fod i cael nhw'n rhedeg lotri gyflym ar rei pwynt a pethau felly. So, mae hynna'n dod ni'n nôl i fewn i hynna. Mae hwnna'n briliant. Ti'n mwyn beth, mae hyn yn mynd i swnio'n really weird, ond dewch efo fi. Nes i watched Big Hero 6 am y tro cynta dros y weekend. Amazing. So, mae Big Hero 6, unrhyw un sy'n heb watched o, Disney film ydi o, cha 4-5 mlynedd yn ôl. A mae o'n dan medical robot. Wedyn yn y diwedd, maen nhw'n pimpio'r medical robot ma allan a mae'n troi allan i fod yn superhero. A dwi fel, na. Mae'r medical robot ma, os o'ch chi'n mass-producio, y robot anhygoel o cwtchlyd yma sydd yn deud, your heart rate seems to be elevated. Let's have a look at you. A mae'n neud medical scans a stuff. Bas o hwnna'n achub mwy o bobl na unrhyw superhero. Just gnwch loads onyn nhw. I hen bobl. Helpu nhw'n y tŷ. A dyna di'r Apple Watch. Mae'r Apple Watch ydy'n fucking Baymax.
Mae'r Apple Watch yn gwybod os ti di disgyn ac yn alertio y person ti di deud fatha, os rhywbeth yn digwydd i fi, please just gyrru neges i'r person yma. Ac maen nhw hefyd i ychwanegu o'r un sy'n edrych tra'n ni'n sgwrsio yma, a maen nhw'n sensors sŵn hefyd. Ie. So mae'n deud i ti os mae'r amgylchedd o gwmpas i'r un sŵn chyt. Ie. A deud... Mae'r kind of... Mae'r always on microphone ma fel efo Siri o stuff dal bach yn ffricio fi allan. Ond dydy hynna ddim yn digwydd, dydy'r microphone sydd ymlaen i sensio fod yr awyrgylch rhy swnllid ddim yn gyrru data nôl i neb. Great. Hyn ydy'r pwynt pwysig. So lle mae rhywbeth fatha digital assistant a falle yn dy stafell di'n gryndo trwy'r amser am y trigger phrase ma. A mae yna pryderon amdan y ffaith ydy mae'r data mewn rhan helaeth o'r amgylchiadau yn cael ei brosesu gan cyfrifiadur ben ei hun. Mae yna achosion lle mae yr recordio wedi cael ei gryndo gan berson sydd yn wedyn yn neud rhywbeth efo'r data. O'n i di roed yn y nodiadau fel sut mae Amazon di bod yn fel talu i bobl tweetio i ddeud, dyn ni'n gret, mae popeth yn gret yn yr Amazon fulfillment centre. Fulfilled, we are fulfilled. O'n ein creepy dros ben lle oedd yn deud bod oedd hi'n ddynas mewn oed, ond oedd y llun yn berson ifanc. A maen nhw gyd yn fel bobl... Ti'n meddwl beth, dwi dal yn trio ffeindio... Falle ar gyfer y penod nesaf, ffeindio erthigol sydd yn really... Dwi angen investigative journalism erthigol mewn i'r ffenomenon o Amazon workabot tweeters ma. Mae hwnna'n ormod i ni fynd fewn i rwan ar ddiwedd yr after party fel hyn. Dewch am mwy o... Andy Bowen oedd yr... Hwna ddo ar hash. Hashtag. A just toreth o good media Cymraeg diddorol. Heblaw amdan sci-fi. Guys! Eto, mae'r... Mi'n peth ydi, wel, beth da ni wedi dangos dros y... Wel, 9 mlynedd bellach, ydi... Just... Os gynnwch chi syniad a bod gynnwch chi... iPhone. just a microphone ac just gallu recordio rhywbeth. Give it a go. Os chi'n syniad i'r concept. Swn ni'n gallu sgwennu / bod yn greadigol mewn unrhyw ffordd. Bys ni'n lyfio wneud high concept. Climate fel dystopia sci-fi Cymraeg. O cychwyn o fel podlediad. Mae'r bobl wedi bod yn neud sci-fi ar podlediad yn... Cart allan oedd, by the way. Dwi'n bod yn neud... Mae'n gyfresu comedy sci-fis wedi bod yn cael neud allan America. I mean, os da chi chwilio am actorion a bobl i lleisio bethau, dwi'n siŵr bod eicon o bobl allan yna sy'n hapus benthyg i llais a benthyg amser i greu syniad i trio creu rhywbeth a trio creu rhywbeth. Good positifrwydd fanna, unwaith eto, Bryn. A dweud, peth di, os da chi fod yn syniad ma, just get it out, a wedyn, da ni wan yn gweld mae Llyfrglas Nebo yn cael ei droi mewn i, beth sy'n dweud, sioe... Yndi, sioe llwyfan. Sioe llwyfan. A sicr fydd na sioe dyledyn dod wedyn. Ie. Dangoswch y concept, a wedyn fydd na rhywun siŵr o bigo fyny yna fo, a os ddim, da chdi creu rhywbeth diddorol a'r creu rhywbeth sy'n heb o ddim yna o'r blaen, a mae'n rhywbeth o diddorol. A os gennych chi brosiect fel la, a da chi eisiau rhywun i hyrwyddo fo neu i ddeud i pobl dan fo, gadwch chi ni wybod. Ie, gallech chi oli a gadael i fel 5 person arall gwybod amdano fo. Yn union. Amazing. Guys, Iest, unrhyw beth arall yn neidio fewn ar yr after party? Yr unig beth arall dwi wedi gweld ac yn argymell yw, a mae rei pobl yn angytuno, ydy Once Upon a Time in Hollywood. Dwi'n gwylio fo to. Maze Balls. Mae o'n very Tarantino. Ydy'r vibe dwi'n cael off o. O, Bryn.
Go, Bryn. Just, dwi'n teimlo fatha Tarantino lle, just... Ti'n angen o. Just... Nath o, dwi'n meddwl, bach diflannu fyny dyn o chydig bach ar ôl neud Death Proof a bachu. Ag... Death Proof a dwi'n marw fo ma. Dwi heb di gwylio Death Proof. Dwi di... Mae hyd yn oed Tarantino di cyfadde mae hwnna di'r Tarantino sydd ddim yn gweithio. Dwi'n yn cyfri hwnna, really. Dwi'n gwybod pam, ond... Sa'n ebyn. Ti'n gwybod? Ti'n gwybod bod o bach o... Na i weld o rhywbryd, ond dwi really ddim yn cyfri hwnna fatha i wneud ffilms. Wel, mae'n i naw o, so... Director... Peth ydi, os da chi licio fo, gret, go watch it, ond just ti'n bod... Nes ti weld Hateful Eight flwyddyn cynt? Na, no. Hwnna amazing hefyd. Just brilliant. Mae'r ffilms ma'n creu, maen nhw i gyd yn gallu rhywbeth fysa chdi'n gallu reid ymlaen mewn theatr. Fel dialog. Ond y wahaniaeth efo Once Upon a Time in Hollywood, do'n i ddim yn gwybod ar y pryd, ond oedd pawb arall i weld yn gwybod fod oedd o'n yn based ar digwyddiadau yn Hollywood oedd wedi digwydd gywir. Sharon Tate? Ac dod gyda fi'n clem. Dwi'n mynd i awgrymu Iest, erbyn gwaith cartre ti ar gyfer benod nesa, ydy gwrando ar season, dwi'n deithio hyn am hyn o blaen, You Must Remember This ydy enw'r podcast. Mae yn yr list feed. A wir i ti, binge hwnna dros wisnos, gymith o'n hir i ti, cos fel 8 neu 9 penod ydi o, a mae o'n amazing. A mae'r holl cyfnod yna, y digwyddiadau, mae o'n mynd yn really dywyll. Dwi'n meddwl fysa chdi'n really licio'r ffilm yma felly, oherwydd nid yn unig bod o, mae o'n... Diolch yn dilyn hanes i wair, fatha mae Inglourious Bastards ddim yn dilyn hanes i'w wair. Ond ti'n cael y teimlad o'r amser a'r cyfnod mor glir yn hwn o sut oedd Hollywood yn gweithio. Dyna di reviews i gyd dwi wedi gweld, maen nhw just fel... Mae'r cyfnod, mae o'n amlwg yn fel... Ond ydw i'n mynd i gael fy creepio allan / dwi'n mynd i chwdu wrth gwachod fel y trais yn efo? Cys... Oedd pawb yn y cinema pan ma'n i'n gwylio fo'n ffocin piso chwerthin. Mae hynna'n oce ta. Oedd y cinema'n llawn ac oedd pawb yn chwerthin dros y lle. So fel ridiculous... Achos... Unwaith eto, reviews dwi'n clywed ydi, maen nhw fel, os ti'n edrych ar fel hanes y Manson Murders, mae'r merched oedd wedi perpetratio nhw yn victims yn y ffordd, oedden nhw basically'n cael, oedden nhw'n cael ei dawsio fo LSD, like, 3 gwaith y dydd gyda fo, a i fel indoctrinatio yn yr, fel, psychopathic tendencies y boi ma, a wedyn wedi gyrru nhw allan i dweud, oce, rwan ti'n goffa lladd y hogan ma, ti'n goffa lladd y bobl ma. So mae hwnna'n hongian... newydd i fi a rhywbeth ydda'n gorfod ffindio allan. Oherwydd dwi'n gwylio rhaglen ar Netflix ar y funud hefyd, sef o David Duchovny o'r enw Andromeda, dwi'n meddwl di enw'r series, o gwmpas. Ac mae o yn detective FBI agent yn LA ar y pryd, lle mae Charles Manson yn dod i fewn i bydolaeth ac mae nhw'n trio chwilio amdan y merch mae ddechrau ni ac yn dilyn stori hi a fo yn trio ffindio hi i fewn i fyd Charles Manson. Dwi genuinely yn credu, a dwi'n deud hyn wrth pawb sy'n gwrando, a dwi wedi deud hyn o blaen, yr fel astudiaeth hanesyddol gore dwi wedi clywed neu darllen unrhyw beth amdano fo ydy stwff Carina Longworth ar You Must Remember This. Mae o'n clear, mae'n concise, mae'n llawn gwybodaeth, mae o'n sensationalist Hollywood, ond oedd yr holl digwyddiadau'n sensationalist. Mae'n greu. Mae'r fucking Beach Boys yn mae gyd... Mae o fel gwrando ar fucking Lana Del Rey album. Okay? Mae fel album newydd Lana Del Rey hefo fuckloads o LSD a bobl sydd wedi colli ffordd
achos oedd o fel pen llanw'r 60au, a dyna oedd fel y ton yn dorri, a wedyn nath pob peth to shit yn y 70au cynnar, oedd yr fel y gobaith i gyd i mynd, oedd pob... Anyway, mae hwn yn really dywych. Wel, sort of, ond wedi'r ffilm ddim. Mae'r ffilm i gyd yn lliwia neis, happy neis, Brad Pitt yn tynnu dop i ffwr, all looking good. Mae'n really hen. Mae'n edrych o boes a'n smelio. Dwi'n McKean. Be? Dwi'n McKean ar Brad Pitt. Dream boys, what I aspire to be. Beth yw'r stwff Tarantino di, mae'r stwff yn edrych o wych. Beautiful. Mae'n creu delwedd anhygol ar y sgrin, a hwnna di be mi o'n neud yn dda. A fel mae'n siŵr, mae'n elfenna o'r stori sydd eich ddim yn stori oedd angen i ddeud eich, ond a mae'n eich canolbwyntio ar y pethau. So mae'n elfenna lle mae'n sôn amdan Roman Polanski a bach sydd eich Roman Polanski mond yn efo am 2 funud. Sicr, ond dy ddim yn o reidrwydd yn person sydd angen bod yn y stori o gwbl eich Wel, oedd yn byw dros nesa. Ond os ti di mwynhau o gret, dwi'n naim gwachod o, ond amdani. Ond y peth ydi fod o'n mynd â chdi ar ryw siwrna afreal sydd anisgwyl. Mae o'n hollol escapism lle ti ddim yn bywyd chdi dy hun, ti yna efo'r 2 gymeriad ma, sef Brad Pitt a Leonardo DiCaprio, a ti really yn dod i licio'r 2 gymeriad ma, ac yn dilyn nhw, ac ar ei ddiwedd o, o'n i just isio aros yn ei byd nhw, ac bod yna efo nhw. Ti isio bod? Oedd o'n gret yn y ffordd oedd o di signo chdi fewn i'r byd. Yn wahanol iawn i Hateful Eight a Django, lle dwi ti'n misio bod yn fyna, really. Mae ddim yn seductive, whereas mae Hollywood y 60au yn seductive. I suppose, mae hwn yn mynd i swnio fel, oh god, just mynd i tynnu hwn yn ymhen o'n cyn cychwyn. Mae'n seductive iawn os wyt ti'n ddyn gwyn, falle, a mae'n great, because it's all set up for you, ond wedyn, wyt ti'n mynd lawr y rungs, a supposedly mae triniaeth Bruce Lee yn afiach yn efo, mae nhw just hollol amharchus, a fel, os dwi'n mwyn gwybod, achos dwi heb weld o, Iest, dwi heb weld o. Dwi just yn gwrando ar cachlwyth ar y fiws. Ond mae pobl, yr sy'n efo Bruce Lee, iawn, mae pawb sydd yn nabod Bruce Lee a di gweithio efo Bruce Lee yn deud, mae Quentin Tarantino'n iawn. Fel hyn oedd Bruce Lee mewn bywyd gywir. Pam oedd y camera ddim yn rolio, mi oedd o'n asshole, fyny twch ti'n fo'i hun, ac yn meddwl na fo oedd y fucking shit. Admittedly, swn i'n Bruce Lee, swn i'n probably an actor. Ac wedyn oedd pobl yn gofyn wrth Quentin Tarantino, am fod, basically, o fewn y ffilm, mymryn y spoiler, mae'n cael ffeit efo cymeriad Brad Pitt yn yma. Ac wedyn, so pobl yn gofyn wrth Tarantino ar y publicity. Sut fyddi di gyfiawnhau fod Brad Pitt yn gallu waldio Bruce Lee? Ond mi nath Brad Pitt ddim waldio Bruce Lee. Fy nghymeriad i nath. Ac os dwi wedi gwneud cymeriad i fyny yn y byd dychmygol, yn fy myd dychmygol i, mae o'n gallu waldio fo. So, be di dy broblem di? Dydy hwn ddim yn rhan o'r disgwrs am y ffilm yma, ond dwi wedi bod yn gwachod YouTube channel really ddiddorol. Twyd Iest o ti wedi rhoi shout-out ar Twitter yn mynd, dwi eisiau ehangu fel film criticism. So mae yna un o'r enw accented cinema, dwi'n cael un accented cinema neu accented Hollywood neu rhywbeth ydi. So mae'n boi Asian American dwi'n credu. A hold on, dwi just yn, god, ydy hwn ddim yn cool. Accented cinema, please, dead yna hwnna, dio. Yes, great. So, Chinese American, a mae'n neud lot o fel video essays really dda amdan martial arts movies, Asian representation mewn ffilm yn Hollywood. So ni'n really awgrymu good follow iddo fo, chos mae'n really dda. Ond mae gen i fo video essay
ffantastig amdan fel Bruce Lee's Kung Fu is fake and why that's fine. Achos oedd o'n cymryd esiampl fel Bruce Lee, Jackie Chan, bod yr cwffio maen nhw'n neud ar gyfer sgrin, mae o'n mwy fel dawns, mae o'n mwy fel Chinese opera, mae o'n berfformiad acrobatic dawns. So, oedd o'n sôn amdan fel, os wyt ti mewn kickboxing match, neu os wyt ti mewn fel match efo rwy'n, y ti'n dyrnu nhw, y ti'n, trig warnings amdan trais y pethau sori bod fi'n siarad amdan hynna fe egin. Ond os ti'n dyrnu, wyt ti'n dyrnu trwy rwy'n. So, maen nhw'n deitha ti fel, yn lle bod ti'n stopio, ti i ddwrnu trwy rwy'n i wneud mwy o damage. Whereas pan wyt ti'n perfformio mewn kung fu ffilm, wyt ti'n gorau fel, ti'n goffa tynnu dy droed o'na. A mae really that, mae'r video essay yn superb yn dangos fel y gwahaniaeth rhwng kung fu i frifo rwy'n versus kung fu i edrych yn amazing. So, Jackie Chan's Kung Fu is fake and that's okay ydy enw'r video essay. Ond mae'n edrych yn dda ar gyfer y ffilms, dydy? Ond mae'n mynd ar hanes yn ôl i fel cychwyn fel Chinese opera a pob bethau gyd. Mae'n bril. Gael fight choreography, mae'n galw fo de. Mae o'n ffantastig. So dwi'n really awgrymu hwnna. Nawr ni gobeithio roed o yn yn y show notes. Ond, so mae'n channel arall o ran ehangu fel perspective ti. Mae'r Asian American perspective neu'r Asian perspective yn hwnna'n really dda, yn fy marn i. Guys, chi'n meddwl bod ni'n done? 2 awr. 2 awr. Dau beth arall. Dau beth arall. Just oherwydd mae'r mab di darganfod un peth a dwi di darganfod un peth. Ond mae'r ddau beth yma mond ar gael clic, oce? Oce. Os da chi eisiau gweld fy nhad in his full prime yn yr 80s, gwyliwch yr anhygoel rhaglen Rhew Poeth di cael ei sgwennu gyn Bryn Fawn pre-Come on Midfield. Mae o'n bonkers iawn. Fy nhad i ydy'r gyrwr fan hyfen ia i Mr King yn efo. Dwi erioed wedi clywed am Rhew Poeth. Mae hwn mor dda. Mae hwn amazing. Mae o'n comedy drama amdan competitive ice cream businesses Gogledd Cymru. Mae Nia Roberts yn efo. Mae Iwcs yn efo. Go wir wan. Y plant a'r teulu i gyd i wylio fo. Iwcs a Doyle? Yeah. Oh my god, amazing. Oh, please, gwaith cartref. Okay. Yeah. Oh my god, dwi'n rhoi... Mae o'r real binge fest. Prawn di Sul, neu bora di Sul, eistedd lawr, mynd trwyddo nhw i gyd. Ydy hwn yn family viewing? Ondi, definitely. Mae'n pure family viewing. Oh, bury the lead ar hwn. Mae hwn yn great. Oh my god, mae'r typefaces yn insane. A mae'r music. Ti'n chi deud, wedyn, o fy maddodd cerddoriaeth Come on Midfield. I love it. Sut da ni ond wan Rwan, clywed amdan hwn? Bloody hell, yes. Da ni 2 awr fewn iddo fo. Seriously, yes. Fucking... Ond y newydd i fi, o'n i wedi clywed amdano fo, ond y newydd i fi, a dwi newydd ddechrau gwylio, ond maen nhw'n rhyddhau nhw yn wythnosol, ydy Taylor Mans. Di'r rhain i gyd ar gael hefyd. Wel, yr wythnos maen nhw'n rhyddhau o Taylor Mans. A so dwi wedi gwylio'r un cynta, ac o'n i fatha, be ddiawl sy'n mynd ymlaen? Oh, maen nhw'n mysig, cos mae gifs... Fod y paedophile ma'n cael get away efo'r shit mae'r rhaglen ma. Mae gifs Taylor Mans, right, is my lifeblood. Gifs Taylor Mans ydy'r ffordd dwi'n survivio Twitter. Mae gif o'r fel hyn sglyfu taid yn yfed vodka yn yr ardd. Mae'n afiach. Mae'n mor afiach. Dwi'n mynd i actually gallu watch it o dwi'n mynd i allu watch it on ironically cos dwi'n cofio mewn bod Taylor Mans fucking hilarious pan mae'n fach. O'n i chwerthin ond yn y ffordd wrong. Yndw, dwi eisiau watch it hwn. Guys, dwi dal yn deud, da ni angen neud like watch along podcasts lle da ni just yn fel watched stuff. O'n i just am dweud, so da ni'n
Gawn ni! A dwi'n gwybod bod ni'n rili hwyr yn di. Na, just am dweud, chys mae dyn ni'n dod i wan, mis nesa fydd hi'n 9 blwydd y haglediad, so dyn ni'n, be ni'n dweud ydi, pobl sy'n gryndo iddyn ni, beth ydych chi'n licio gweld ni'n neud? Ia. Dwi'n lyfio pan ti'n rhoi pethau allan i'r gynulleidfa, Bryn. Na, just... 2 awr mewn y podcast. Oes unrhyw un byth yn tweetio ni? Da ni'n hyd yn oed yn fel... Mae'n bobl yn neud. Diolch. Diolch guys sydd wedi cyrraedd mor bell. Ni'n rili gwerthfawrogi chi. Da ni'n bod yn neud y mis nesaf, 5:20, da ni'n 9 oed. Wow, love it. Mae bobl yn gwrando, ond i gael bobl i ymateb. Engagement, Iestyn, engagement. I reid wrthyn ni be i wneud ydy'r thing. Cam nesa. Mae'n cymryd extra special. So, atiwch ni at Iestyn X, at Llef, at Bryn S. Neu Bryns, fel dwi wastad wedi darllen o erioed. Bryn Salisbury. Just Bryn, ond o'n i'n meddwl hynna, obviously, ar fel y tro cyntaf ni dod yn eisiau fel, arai Bryns. A dwi just rwan mentally yn gweld ti fel, Bryns di hwn. Mae'n alright, dwi fel Llef. A dwi fel, it's not Llef, it's Ond, os ydych chi... Sut dyn ni y shit yma ys bron i 9 blynedd bellach. So ti'n meddwl bod ni'n hyrwyddo'n hynna'n yn well na hyn yn bysau ti? Really? Ond, wyr nhw, os mae'n unrhyw... Os ydych chi gweld clon i wneud watch along... Dwi really credu dylen ni wneud watch along. Dylen ni wneud watch along. Okay. Commentary track ar rhew poeth. Yeah. Lush. Just gadwch chi'n wybod, chys mi'n amlwg, da ni'n... Wastad yn chwilio am gynnwys. Wastad yn chwilio am... Otherwise, da chi'n wedi sgrydo i ni am 10 blynedd arall yn siarad shit am gweld bethau. Dwi'n lyfio fo, mewn 10 mlynedd. Dwi'n eisiau siarad am ffôns a dwi'n eisiau siarad am dan Facebook. Love it, on it. A dwi'n eisiau siarad am lyfrau eto, so... Na. So, right. Let us know. It's a Word document that you can read on other devices. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyrraedd mor belled yn y podlediad. Diolch i chi am fod yma. Da ni 2 awr i mewn, so gwych. Mae'n ffantastig. Iestyn, diolch am editio hwn lawr. Ddim llawer llai na 2 awr. Bryn, diolch am fod yma. A Sioned, diolch am cadw rhyw fath o drefn ar y shit show. Just doing my job. Fedwn ni nos da am rwan. Diolch yn fawr iawn i chi. Welwn i chi mis nesa os na welwch chi am commentary track ar Taylor Mans. Awkward! Okay. Am rwan. Hwfa! Hwfa! And... Wicli. Dwi'n mynd i dynnu fallan unwaith eto a rhaid yn ôl i fewn and mewn twll wahanol. If you're not mean, you lady. Oh, boy. Oh.